Hindi ka rin rugyan mga kasin nga ibasa, ti panakay at ti napadayawan nga surat nga may kanbiyag ita nga malem, ti problem of the day ni Annalyn nga napauluan, insecurities. Sagudayan nga rod ti surat ni Annalyn. Dear Kasin, sagbay man ngay nakiburay ti pakasalita Kasin yung kablawang kay man itinaragsak nga aldawyo di tanemar sa studio. Kasama tayo nakablawak di iti padak nga dumdum nga kinagbibuya iti deto nga programa. Nagamam mo kami kini Vince nga asawak iti bangko nga pagpapaayan mi akas teller. Halos nagsabay kami laeng same nga tawen imun unalaeng ni Vince iti siguro mga 2 o 3 nga bulan ng misyak. Agpadpada kami idi nga bank teller ngem inaunaak iti 5 atawen ngem ni Vince. Sagbayang nga nagbalin nga teller Kasin yung nadumado mga kumpanya pa laeng tinagtrabahuak. Ket uri no naggeddan kami kay ni Vince nga nagtrabaho imuna laeng suna kanyak iti manuabulan. Amang nga alisto nga ngimato ti posisyon ni Vince nga mitisyak. Saan nagmatkid di nga makikompetensya king kuana. Nang runa edi taagayan ayat kamin ket proudak pa king kuana. Ta kalpasan laeng ti 2 atawen na promote isuna aging nga nagbalin nga assistant manager. Ket gaputan na promote ni Vince ginundawayan nan tinagpropose kanyak. Ket syempre, ipagpatig ko unay-unay ni Vince. Saan ako nga nagked-ked pa ket imanugutak nga magikalay sa kenkwana. Aging nga nagden na kami ken naaddaang kami iti anak. Idi na ipasngay kon ti anak mi ken ni Vince iso ni Vince Jr. Ket gaputan na pintas ti performance ni Vince iti bangko nga pagtabtrabahuan mi. Kinasarita na karod ako nana anya nga tano ag-resign ka laengen, love. Ha? Wenang sayang mo ti trabaho kiti bangko, love. Ang kasapulan nga adda ka nga mga iwan iti anak ta. Adamat ni ading ko nga alma nga pangibatyan ta. Ken kabailan tamat ti mangala iti yaya na. Yung sa bali laeng no siya mismo nga inati mga awir iti anak ta. Uray ta napintas mo ti posisyon ko. Saan ko mat natagibasitin ti posisyon mo akas bank teller ta. Dakkel mo ti sweldom. Ngem kabailak mo nga i-provide ti amin nga kasapulan tayon. Nang runa ket ni. Nagpasagid kanyak ni asino? Ni Big Boss Amangan no may transfer kano ni manager. Ket siya kano ti kang runaan nga sumukat king kuana. Talaga? Saan kan tulaangan nga assistant no di kat manager na mismo? When love? Ay, I'm so happy for you, love. Kunak tupay. Nalaing ka ngamin. Ken maysa naanos ka iti trabaho. Napintas ti performance mo. Awan piti absent mo sa kanayon ka nga nasapa nga sumurek. Iso siguro nga sikati kayat da nga agbalin nga manager. Siguro? Na nga sigurado. Nga minsi kakat mapagwadan nga empleyado. Iso nga sikat ti rumbing na nga sumukat nga manager. Ay, umanugod ka nga roden nga resign. Tapno no ti kasta, maaywanam nga nasayaat ni Junior. Sige love. Agyaman ak love. Sige, ituloy tantimangan. Nag-resign na nga rod
saan lang nga iso ti kayat ni Vince sa mapasamak. No di kat na amiris kumet nga usto mat isuna. Nasaysaya at matlaeng siyak nga ina ti mga wir iti anak ko. Saan kat nga ti ibat batik latan iti saan namat nga ina. Narigat kasin yung ngem inan anusak. Mailiwak iti trabaho iti bangko ngem inan anusak. Nang ronan to makikita ko ti anak ko. Ti makaiayo, ti langana nga anak ko nga ni Vince Jr. Ay, may kat amin na banbanog ko itagmalmalem. Nagbalinak nga plain housewife, idinto nga ti asawak, ti nagbati iti bangko, akas manager. Agpaiso nga may provide amin ni Vince, ti kasapulan ti pamilya mi kasinyong sobra pa eh. Taalis to laeng nga makaala iti loan na. Agingga nga nakapaaramid kami iti balay. Ken nakagatang kami iti second hand laeng nga kotse. Ti makadagas kasinyong gaputag talinaeda ko iti balay akas housewife. Uray no addakad kadwami. Angem siyempre saan naman nga trabaho amin. Tulungak man nagtrabaho, agdalos ti balay, agluto, aggarden. Yan kang runaan nati, mangkawit iti anak ko. Iso nga, nabaybay aklunek nga nabaybay ti bagik kasin. Diyak napupuutan, kasla nagalisto nga nagsag dagiti kudil ko. Kanayo nak nga mapuyatan, tunggal agring ti anak ko, no agsapol iti dede na, gatas na. Siyak diti taong nariingak iti parbangon kat marigatan nakton nga agsubli ti turog ko. Iso nga kimuto nga pay kasin. Ado pwede kiti mangibaga nga, kiti gagayem ko nga. Kaslang langakon ti makuna nga losyang nga babae. Akit madanaga na ka, maalarmaak. Iso nga raramidig ti amin tapno agsubli di dati nga pintas ko. Nang rona idi adun ti mangmangig ko manipod iti nga dumaduma nga tattao. Ngano kasano kano nga naglimo siyang tilangak. Sipod idi nagbalin ako nga plain housewife. Sipod idi impas ngay ko ti anak mi. Kabaliktaran mo ti asawak. Tati asawak umubing kano met ken tumataer. Pumudpudaw nga puminpintas ti panagarwat na. Ditan nga nang rugi dagiti insecurities ko iti bagik. Nang runa idita adda mangibagbaga kanyak. Nga amangan no gapu iti panang baybayak iti bagik. Posible nga agsapol iti sabali ti asawak. Naglalapsat man dagitoy mulam. Ma'am Annalyn. Ay, da kayo gayam na napasing. Ay na, saan dakad nga awaganin iti ma'am? Sa anak mo nga mestra, wano mga opisina, wano professional. Tanabayag mo nga plain housewife aklaang. Ay, ma'am ko naklata ata. Serte awag ko ni lakay mo ma'am. Ay na, guwapo. Tunggal aglabas ti aldaw ni lakay yu ma'am. Kanain ko nga makita ti bigbig at tunggal rumwar nga mapanagubra. Aya? Kat... anya da yun na napasing. Saan nga tanga? Adda pagwapuan ni Sir Vince? Ma'am Annalyn? Anya? Anya tikit mo sawen na napasing? Ay, dahito akit. Obserbasyon ko laeng bat. Ma'am Annalyn. Annalyn laeng ang tiyawag yung kanyak na napasing. Sige Annalyn, no iso ti kayat mo. Ngamin, kaaduan na, no kasta nga nataer ti asawa na. Ubing sapay ti asawa yo, aya. Uwen. Inauna akit ti limata, wen nana. Oh, iti lang nga na akas jay. Saan nga tanga? Adda pagwapuan na.
agpagpagwapo para kanyak na napasing. Nga ta, wala nga mapan iti opisina. Saan nga ta nga adda iti? Sa bali nga babae nga pagpagpagwapuan na. Anya? Nga may hindi ito akat saan kumad nga pananguyaw panang dilaw king ka Annalyn. Mabebay am nga minti bagim. Idi damok nga makita kayo, idi akaryo dito, balayo ko. Saan nakasta tilang amid Ang naklaatak, idi makita kamutin nga kaslang nagdakil tinagkutungam. Saan ba yung malasin nga? Dakay ti asawa ni Sir Vince. Gagangay laing dito na napasing. Ta siyempre, adakla dito balay, kinagawawirak iti anak mi. Sa ureno adakad kadwami, agtrabaho aklatamot ti unig ti balay. Ang agridam kayo. Agridam ka, Annalyn. Tati, tingamin kasta, amom di asawa kidi, natairmay. Agkaedad kami, natair nga talaga. Sa siyak, nabaybayak mo ti bagik. Di jay. Sip murot ti sabali nga babae. Iso nga posible mat nga mapasamak dayta. Iso nga si imam ti asawam, Annalyn. Anya? Ay, si kagaya manang Annalyn. Wen ading Alma. Ibatik man pelaing ni Junior dito Ay, sige. Awmat ki dito obrak. Apay nila kayo mo na panagtrabahon. Awan manang. Kinadamat ti eskwela ti anak, ti kakaiso ng anak mi. Ay, gayam. Awan ka diti madmadlaw mo no. Maladaw nga agaw awid wenno anya ti asawam. Anya ti kahit mo sawan manang Annalyn. Kwa. Nagatap ka din kinibayaw. Nga adda sa bali nga raramidan na. Ha? Di ka maawatan manang. Ti kahit ko asawen ading ko. Di mo ka dipolos nagatapan ni bayaw nga nagchicks wenno nagbabae. Saan mo't manang? Trabaho balay laang mo, ti biyag na, ti ayan na. Sa bagay. Awang ka din iti kundawe nga malataw nga kawi di suna. Adamon, ang gagangin laang ati trabaho na. Adamot ti pa nag-overtime da. Ape ka di manang? Kwa? Siguro. Mapanpanunot ko la dahito ita. Mabaybay active bagikit. Makita mo't ni Manong mo Vince no daduma. Adda nga gwapo. Bayat nga lumaklakay. Umubing mo tilangana. Kat. Saan nga tanga adda? Adda sa bali nga inspirasyon nan itibiyag. Ay tilada nga pampanunutin manang Annalyn. Nasingpit ni Manong Vince. Saan na nga maaramid king kadayjay? Na imatangak ka mismo no kasano ti ayan-ayat yung adwa idi. Nakitak no kasano ti panang ipatignaking ka. Sa bagay. Api ayan nga napanunot mo dayta. Adda ka diti nadlaw mo king kwa na? Manang Annalyn? Awan met. Sigud met nga kasi isunan. Met lagayam. Ay na insecurities mo la dayta, manang. Siguro marikrik na mla dayta, panpanunutin mla dayta, gaputa mabaybay am tibagim. Apay. Nagbaliw ka di? Limamiis ka di ti asawam king ka? Saan met? Ag-ag kan nakakadimot laeng? Nakasiyar aramidin na idi? Iba, isistoryahan kanyak? Saan nga rumwar iti balay yung mapanagubra, no di nakakisen nga umuna, no di na umuna nga ibaga ti I love you? Uwan mat, saan mat nga nagbaliw isuna? Malagayam.
Awan magayam ti rason nga agpanunot ka kinagatap kay ti kasta. Ah, sa bagay, gusto ka mat kiti ading ko. Ala, ibating ka ron ni Junior, dalabit pa panak iji sentro. Sige manang. Ay, siririin ka pa'y gayam, Annalyn. Ay, da kayo gayam, nanapasing. Ay, nakita ka ngamin, nga adda pala dito'y paraangan niyo, kat uray siya saan na ka makaturog. Ay, alas 8 ti rabiin. Maturog ako kumaitan. Ang imjak amon, apay ka saan na pa makamaturog. Apay, awamot pa'y tikot ni Sir Vince. Saan ka di pa nga simang pati asawa, Annalyn? Saan pa nga ron, nana? Padpadaan ka ron. Taapay, mat? Ay na, naperdyan ka no. Nagkatrobol ka no, tilugan na. Kung naktumat kaming kingkwana nga saan nga mga ala ka ti second hand. Mga lalaing ti brand new kunak. Iso nga naladaw nga nagawid. Ta naperdyan ti kutsena. Uwin ka no, nana. Sigurado nga ta. Tiyan niya, nana. Sigurado ka nga. Us-usto nga na perdyan. When no adala ang di magasan na. Ha? Kasta nga kasta day di asawak. Nagado nga pambar na ide no maladaw nga agawid. Na perdyan, ti motor. Nag-overtime. Di magas kadagiti kumpadre na nakiinom. Tagayam sa balimat ububrain nan. Dumagdagas gayam iti chicks na. Aging nga naduktalak ayo simurot iti chicks nan. Kwa. Saan mat nga agulbud kanyak ti asawak na napasing? Kasta ay na dayjeng nga kinataer ni Sir Vince. Sigurado nga ado ti sulisog iti aglawlaw na. Nangruna ka agdubra iti bangko. Anya? Nakadado, inaldaw nga adala ta kliyente ti bangko nga makapulapul da. Ken uray dagiti bank teller, saan ka di nga napipintas nga babalasang ti kaaduan na nga alalaan da nga bank teller. When, nana? Ay na. Sigurado aklakit de. Nga adda chicks ni Sir Vince. Iso nga, si imam nga nasayat. Annalyn, saan mo ipalubos nga? Nga kasta nga, lipliputan na ka ti asawang. Ay nana, adda ka di pa managnikyo? Awan, angim kasta day di asawak. Iso nga agridam ka. Saan mo ipalubos nga kasta't araramidin na king ka? Saan nga gaputan lumuslos siyang ka na isukat na ka iti sa bale? Anya? Alada ti ket binagbaga ang kalaeng. Saan mo kumakatagitaksin ti bagbaga? Angem, ay na, gusto ni nana pasingkunam to kanyak. Apaman nga maduktalam ti pudnaw. Alapanawang ka pa'y. Saan mo ibagbaga ken Sir Vince? Adi ket imbagaking ka. Datalaeng daytoy. Data nga babae. Tadyak kayat nga maidadanas ti babae. Nagdigos akon, Dab. Narugitak kabuta. Niramaan mi dati kutse. Tiniramaan nyo? Uwen? Sino ti kadwam? Api, tiniramaan mi kunam kat siksika madlaang nga nakalugan iti kutse. Siyempre timawag ak iti amok nga mekaniko. Siyempre timulong ak. Awang ka di kadwam iti naperdyan ka? Awan? Sino ko mati kadwak? Awan mati makiluglugan kanyak nga kaopisinaak. Adamat lugan da. Adamat sundo digiti awan lugan na. Sino ko mati kadwak? Awan laeng. Kumusta ka love? Okay lang, love. Kumusta mo tagmalim mo?
Kumusta ni Junior? Saan man lang nga nag-luko-luko? Saan mat? Ah, sayang ta nakaturugan iti sumang petak. Sapay mamimiss ko isuna. Mm, Mangalak tumalangin iti branyo. Alisto lang mat nga mangalak ti karlon ko. Day tamat ti ko naking kaidi. Tanarigat deta second hand, tadi mo amo nga da sakit na. Uwin nga rod. Ilakok ton. Ket mangalak ton iti branyo. hmm? Um, Ay win kayang bakit? Nandanin ti anniversary ta. Kablawang ka ni ti advance happy anniversary bakit? I love. into no pelang maminsan ka aldaw tayo chay love. Uwin, ang imamangan no busy-busy kam to iti trabaho. Ket amangan no awan to gundaway ko nga mangibagaking kan. Ah? Into no umay nga tawen. Intay to ag trip iji, ha? Ay, sa dito tiket mo? Singapore, Hong Kong, Thailand, Japan. Bueno, dito lang Pilipinas, Boracay, Palawan, Davao, Cebu. Inte ag trip ko nam? Wen, no kayo, total, in celebration iti may sangapulo at tawen nga panagayan ayat ta. Ay, Intamot ta iliwliwag ti amin nga problema. Intamot nagpaspasyar. Akad wata ti anak ta. next year? Uwan. Sakto makaalak to iti atidog nga leave ko di opisina. Ken adan to maawat ko nga bonus. Nga isuntot ti pangalaak ti aramatin ta. Aramatin tayo. Sige. Kayat ko data love. May kaman dito eh. Arakupin ka man, love. Imbag man ta kayat naklatang harakupin love. Ken agkan. Anya klase nga. Saludsod day ta. Tiket ko sa wen. Kayat nakman latang arakupin ken agkan. Orino kastoy nga. Oreno kastangaan niya. Kastoy ang mabay active bagik. Nga sa anak ko nakasla idi nga. Kanayin nga. Napintas ti panagar-arwat ko. Napintas pala edit kudil ko. Saan pa nga kastoy nga. Ay na, love. Saan ka nga inayat gapo iti langam laeng? No di kat gapo ti kinasayat mo. Ti kinasayat ti panagpuspusom. Love. Siyempre saan mo natamot nga. May kat kanyak nga. Agpanunot iti saan nga. Nasayatan no. No kastoy ti langak. Sa magkita ka nga. Lalo ka nga guwapo ken umubing. Kadi, proud ka kumadapat. Ha? Winangim kada di kiti may bagbag ka kano nga. Kaslasaan ta kanong agbagay. Well, inauna aking ka iti limatawen. Angim, deti langak, ken langam kaslasaan lang limatawen tigidjat ta. Kasti ko nak. Saan nga tilangam ti inayat ko? Urean niya tilangam. Saan nga agbaloy ti panagayat ko ken ka, love? Ken, no ti rason ti panagbaloy ti langam, ket gapo iti panangay aywan mo iti anak ta. Nga sikat ti kang runaan nga, mangtagtagibi, mangas asikaso ken kuana, kabayatan nga dakmat iti opisina nga agtabtrabaho tapno mai-provide ko met ti kasapulan ti pamilya tayo. Adda nga dayawek ti kasta nga langam. Taday ti pamaneknek. Nga napatig ti pamilya ta. Para king ka. Ngay patpatig mo ti anak ta.
kinipatpatignak nga asawa. Love, nandani pa nga, kaslagda pa bari ko sa veins kun kada mabaybayak pa, di ngimisit pa, di kilikili ko. Ina, uray anya pa'y tilangam, love. Saan to nga agbalo ti panagayat ko king ka? Apay sino ayat mangibagbaga king ka, dagita? Nga saan tan nga agbagay nga? Adu, saan mo nga ipangpangag ita? Para kanyak. Sikat ti babae. Nga paralain kanyak. Saan kanto nga? Pagaramidan iti anyaman nga pakasaktam. Gaputas saan mo nga deserve. Gaput ti kinasayaat mo akas ina ken asawa. Saan mo nga deserve ti masaktan. No di ket ti maipatpatag iti agnanayon. Love, sapay ko matapod no aming ibagbagam. Anya? Api kas nagduda ka pa, love. Ana, maawatan kamit kidi. Deta ti deta ti kung kunadang insecurities. Shh. Tapno ti ka ma-insecure. Oh, mga latapi ti mesa nga kadkadwata. Tasi ka sumati bagim. Ay, saan, love? Mamati akmat kit di king ka. Ada pa nagtalik ko king ka. Oh, met lagayam. So nga saan mo nga panunutin, nga gapoy ti panagbaliw ti lilangam, kaya nagbaliw ti riknaking ka. May katiman? Sinati magbagang manangisit a kilikili. Ay, apay! At makatitaag ka. Ay, Beans! Beans, love! Love, makikiag dito. Yan, adak alam. Beans! Ay, makikiag dito. Love! Love! Oh, Apay. Papanam. oh, ket ti dati Ha? Nuray nung imisit pa yan dita baba. Kaya't mula nga batok-batukin. Ay na. Kung nagtumanen ulitek, saan nga rason nga agbaliw ti riknak, no agbaliw ti langam. Ure man ding umisit amin nga na mga bagim. Grabe mo, saan mo tin Oh, na, nan, tinangisit. Ala, api, api nakakapit. Api ibain mo, agasawa talam. Ure pa'y dinangisit dinan. Ure, ultimo digita silang mong kat nangisit. Kay ayok tulata nga agkan. Epekto kano ti panaganak ko data. Saan mo naskin ti agpalawag? Uray nangisit kada napudaw. Pink data ure anyat nagbalbalinan nan. Uray busbusi nga rin. Kay ayok tulata, love. Exads ka mo, Vince? Alan, ikayang mo. Amok ba't nga magusgustom dahito, love? Idi saan ko pa nga ibain ta pink na pink pela. Idi sa anak pa nga naganak, nagsikog. Ay, po, ayan. Kayat ko itan atin, medyo tostado ako na. Bastos! Tostado nga. Alam ka, gayang mo. Hindi. Sigurado ka. Saan mo nga uyawin Saan? Amangan mo nagsapol ka ti pink. Baka agsapol kayo di sa bali. Saan ka agpanunot itikas talam? Alan. Wow. Kaslak lamangan iti toasted bread. Bastos ka nga talaga lang. Ngay kak iti butter. Madamdama, danton butter na dito. Alaki din, uwinin, mamati aking kan. Oh, wow. Vince. Oh.
siyak to pulos mauma. Nga makinaig king ka, love. Oray siyak, love. Um, Ah, oh, ah, ah, aguni ka laeng no kayat mo nga mapasarunwan ni Junior. saan tayo laing, love? Baka nadangan lumo siya nga naman ayun. Oray mga after 2 years. O sige, ag-control ta pa lang arad, love. Sige, love. Love, I love you. I love you too, love. Oh, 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 oh. Nay, ada ka gayam, dito likod, analin. Ay, when na napasing? Itak balaeng nga napansin, at damod gayam mulam nga natin dito eh. When na, sayang man dito likod ko lang nalawa pa nga mulaan. Kaya sagmulak ti, saan ba't nga, urit adumat ti mulak, di sangon nga digati agsabsabong. Nagmulak dito tinatang tadamat dati adamat ti masidangan natin no kaya ti tao tagsida dalalapsat daman ay na nalamiis siguro ti imam sa bagay nalaing ka nga agawir iti anak yo nakasalsalon at ti anak yo ay kasi na po Diyos na napasing ultimo ti asawam naglaing ka nga mga asikaso king kuana. Iso nga rod nga nakatataerlat ta. Kabarbarugayam tikot sayaw. When? Nabit pa'y nana. May mayat matkid din ata brand new. Installment laang. Ngayon okay laang. Ay na. Sigurado nga ad-daman nga asit ganti chicks ni Sir Vince. Na nagpintas kin kabarbaro tikot sena. Ay? Saan nga maaramid ni Vince dayta na napasing? Sigurado ka? Sigurado siguradong sigurado. Nalakad agridam ka lata Si imum lata. Taamom di ka ti lalaki, kastamad day di asawa. Nalaing ti sasauna. Nalaing nga mang mindset. Akas lamang lang nakapapati. Nakasaysayaat king ka, tapno saan mo nga pagatapan. Kanayon nakidi nga lailwen, tagayam, kaya't nalaing nga ramidin di, jay tapno saan na kaagatap king kwada. Idi nakagatang ti baro nga motor na kunam. Naduktalak, sa bali mo ti ilublubon na. Anya? Agduman da ti asawa yu idi, ken ti asawak na napasing. Saan da ngagpada? Ay, nagpapada amin nga lalaki. No kasta nga mabatbati ti asawa da iti balay da. Gundawayan tamay. Nagrunaking ka na mabaybay am ti bagim. Kas lang umisngisit ka pa kanayo na kami nga dadtiruar ngagmulmula nana. Ken mabaybay ak lang ti bagi. Angem saan na bali? Ta ipatpatag naklata ti asawak. Ore no nagbaliw ti langak. Ay, daya kastamot a lalaki, mate. Imposible da ita. No agbaliw ti langak ti asawa da. Agbaliw mo tirik nada kat agsapol da iti sa balay. Mamati ka kanyak, analin. Manang analin. Umay mo ka di ibati ni Vince? Ay, saan? Pinabantayak iti ni Manang Lorna nga kadwami. Isumala kay. Awa mo gaya misuna. Adala ko kahit ko nga damagin king ka. Anya day dyan, Manang? Kasano ka makasigurado nga awan ti chicks ni lakay mo, ni Bayaw Roland? Anya? Chicks manan? Apay, Manang? Asla ngamin adanang ibaga ngamin kanyak nga posible nga mindset na klaeng ni Vince. Nga, anya? Nga araramidin na ti amin nga
pagrebengan na, nga saan nga nagbalo ti kinalailo na kanyak, tapno saan ko nga pagatapan nga da sa bali nga, aramiden na, at nakatakas jay, peso nga taday jay. Ay namanang, pagproblemaim na ti bagim, ay, isistressem na ti bagim nga, nga agpanpanunod ti kasta, aging gangawan ti pamaneknek mo, saan mo nga pagatapan ti asawam, taamang nga maamuan na dahi takit, kagura na ka. Kasla mo la ibagbaga, nga awan ti panagtalek mo kenkwana. Idinto nga nagsaya at mo't ni Vince. Oh. Kasla saan lang nga mapukaw ti insecurities day tamanang. Saan mo, kidi? Aman, mamati ka kanyak. Insecure ka laang, gapo iti panagbalo iti langam. Kan iti langan ni Bayaw Vince. Gagangila day ta nga, agimon ka, taguwap-gwapo nga, gwapo isunay, dinto nga siya kakabay-bay am tibagim. Oh, saan mga nga bay-bay am tibagim, Kung anamot kidi nga saan nagbaliw ti riknana kanyak, o rin nagbaliw ti langak. Malagayam! Ang imamang ibagbaga na lahing day, chay tap no, ay namanang, siya kung ti may magbaga ka, saan nga maaramid ni Bayaw Vince day, jay? Amok isuna, ken makita ti sinseridad na kingka, ken ti pamilyayo. Saan na kayat nga marakrak ti pamilyayo? Asino ayang amin ti mangibagbaga kingka nga, awan. Ket bakalain ko nakno, ay namanang, sardeng mo detang aramide mon, sakbay nga maladaw ti amin, sakbay nga maamuan na, ket detan to ti mangdadael ti relasyon nyo, ti langin-langin nyo kini Bayaw Vince. Kaslan mo lang amin, ibagbaga nga awan ti panagtalek mo kenkwana. Damat kidi talek ko kenkwana, ngem, diyak maawatan ti bagik, tano makangigak iti sa balin, numangig ko ti sasaot sa balin nga taon. Kasla agatapak tumanan. Saan mo amin ipangpangag dagiti mangmangig mo iti sa bali? Agtalek ka, iti ibagbaga ti asawam. Agtalek ka ti instinct mo. Amumad, marit namat no talagang napudno ka ti asawam. Kasla kanyak. Baybay aklata ti asawak. Taamok nga awan mat ti araramidin na. Tamadlaw ko mat, mariknak mat. Sa bagay. Nakarunan. Alawan manang, ulitak isardeng mo day nga panagat-atap mo, kini Bayaw Vince. Amangan no kagura na ka, numaamuan na. Naladaw ka di manan ni Sir Vince, Annalyn? Uwin nga rod, nanapasing. Ay, masansansan nga maladaw. Sipod idi, branyo ti kutsena. Saan mo't kindi? Uri mo't idi, daan pelat kutsena kat talaga nga masansan nga maladaw ta. Manager ngamin kat ado digiti trabaho na pa nga, naskin nga ilipas na. Baka sa bali nga trabaho, baka sa bali trabaho na. Ay, nakastaday di asawa kidi. Agtrabaho ka security guard. Ang imibaga na, nga nakisinukat ka no, kalkalpas ti duty na, sinublat na dati may isang kadwa na nga security guard, dire-diretso 24 hours di trabaho na. Dakan mo, kasta, ay, pambar na lada idi. Nagayamapan iti babae na. Iso nga, si imong ti asawa, dahil nga kinataer ni Sir Vince. Sigurado saan lang nga may sa siguro ti babae na. Baka aduda. Sigurado ubing dagiti chicks na. Ay nananapasing. Sarding yu kuman dagiti nga ibagbagayo. Konser naklaang matking kaanalain. Tabilang babae, jak kayat. Nga, adda ti babae akas kanyak. Nasaksaktan ti lalaki. Takas taday di asawak ide, agduma ti asawam idi kan ti asawak na napasing. Sigurado ka. May igamam ka di ti cellphone ti asawam. When? Ma-open mo ti cellphone na. Saan ko ngamin nga ugaling nga bibiyangan ti cellphone ti asawak? Nanapasing, dayjay. Ay na, gaputaan muna, nga saan mo nga bibibyangan cellphone na. Ay, kit gunggundawayan na kan, kita, si imam,
Ilibas mo nga lang ti cellphone na kita na dakachat na sa bali. Baka ket no adda ay I love you anan nga sa bali nga babae. Huh? Ala panawang kapay. Kit daytan sante kutse ni Sir Vince. San mo ibagbaga Tinagsaritaan ta. Nakaturog ang ti asawa. Wingag pa iso. Saan ko ngamin nga ugaling nga bibiyangan ti cellphone ti akin cellphone. Uray ti asawa. Kitaik man kiti Aw mo ti mapukaw. Ken saan namat nga maamuan. Nga binangutak ti cellphone na. Huh? Adda password ti cellphone na. Apay nga ta nga naklak. Uy, nakasapulan ti password ti cellphone na. Kinangkatakayat nga ma-open ko. Ngim apay. Apay nga di na kahit nga ma-open ko. Adda nga ta ilimluming na kanyak. Adda nga ta di na kahit nga makita iti cellphone na. Ay. Tiamok na makaringi tayo. Apay nakaarwat ka mat bakit? I love. Ay, adalabit mapanak jay sentro. Mapan ko lang kamit dati friend ko. Nabayag nga di kam nagkita. Kakaiso na nga day off ko nga. Agbanding ta kumamot. Agbabanding tayo kada junior. Mabitak lang love. Awan pa sa oras. Agsubliak ton, agawit akton. Nagalisto ka na nga ko na. Ay, when? Bye. Bye. Love you. I love you. Naimbag nga bigat mo, Manong Bert. Ay, Ma'am Annalyn. Si kagaya, Ma'am Annalyn. Ada kayo ay awan trabaho ita, Domingo ita. Iso nga awan ti opisina ita, ada kam laing nga gwardya ti adat ti bangko. Ay, amok, Manong Bert. Nakapasyar ka nga rod. Wano limabas ka kanilaeng? Ni Sir Vince. Ay, aday dya balay. Manong Bert. Ada ko malaing salud-sudik king kangim. Datalaeng nga, saan mo ko mga idandano niti sa bali? Anya DJ, ma'am? Amok nga, inaldaw mo nga makitkita ni lakay ko. Ni Sir Vince muna. Awan ka diti madmadlaw yu kenkwana, Manong Bert? Anya tiket mo sa ma'am nga madmadlaw? Ket guwap-guwapo Guwap-guwapo. When nga rin guwap-guwapo isuna. Awan ka diti madmadlaw yung sa bali nga aramid na. Anya ti kayo sa Ma'am Annalyn? Awan ka diti mangmangig yung madamdamag yung adda chicks na. Ay! Ni Sir Vince? Awan, ma'am. Apay ma. Diba? Di kiti kabaro nga teller yun, nagpipintas da. Na minsan nga mayak, nag-deposit idi ka. Ay, wanang ni Sir Vince tupay ti ko naman. Awan. Saan nang aramid ti kasyay? Di nanto pa, panpansinin di kita kliyente nga babalasang.
Ket ore di kita kabaro nga teller Ma'am Annalyn. Dakkel ti respeto ni Sir Vince kadakwada ore no nabiid na pay laeng. Ken trabaho laeng, awan ti personalan. Ken patsek nga saan nga agchichiks ni Sir Vince. Kanayon na kay nga istoryahin kada kami. Kanayon na nga ibaga kada kami no kasanot kinapatagyo nga agina kinkwana. Aya? Well, ma'am, saan mo pa kadanagan? Kanayon ko makikita Sir Vince, ket siyak ti makaibaga, nga awan ti madingar aramidin na. No kasta, agyaman nga rod Manong Bert. Awan ti anyaman na, Ma'am Annalyn. Hinak pa nga rod. Manang Annalyn. Ay na. Maparpraning kan saman manan. Apay manan. Ada salutsudik kumaking ka. Anya day jay. Nakapassword ka di ti cellphone nila kay mo. Ha? Uray siyak nakapassword, nakalak. Uray suna? Wan, apay. Uray ni Vince. Nakalak mo ti password na ay ti cellphone na. Amangan no dilimlimbing na kunak. Ay naman ang gagangilain nga mailak ti cellphone itatan. Ha? Anya nga gapukit asawa nakmat. Ket di na nga takayat nga pakibiyangak ti cellphone na. Taapay, tanumalo katak. Ada di na kayat nga makitak. Ay, saan ba lang nga ti purpose ti password when no lock ti cellphone manang? Nangruna ka dagiti nga tiyempo. Di ba, ti cellphone tayon, ti, ayan, di ti, kuha tayon, ada di online banking kada, o detat Gcash. Ay, o niyag paiso. O, detat kang runaan nga rason, no, api nga, ikan ti tao ti lock ti cellphone da. Ti cellphone pa yun, ti aramaten da, para iti panaggatang, panaggrocery, panagbayad ti bills. Uwin gaya, majak nalagip da ita. Api ayamanang. Awan. Ay na. Aghatap ka kadimanan ka ni Manong Vince. Ni Bayaw. Manang Annalyn. Isardin mo daytan. Mapran-praning kalauna yun. Ay na. Baka daytat pagbagbag titam. Baka daytat mangdadael ti relasyon ken langin-langin nyo nga duwa nga agasawa. Iso nga ulitek manang. Isardin mo daytan. Ikatam di kita insecurities mo. Ure kasano ti panangibagbaga kanyak ti kabsat ko nga isardeng kon dati nga panagatap ko iti asawak ngimtunggal makangegak iti sao manipo diti sa bali nga tao nga paka-insecure kasin. Diyak may gawid ti riknak nga agatap. Makabuya aklaeng kadigiti mabuya ta TV wenno iti cellphone nga adda pa kay naigan ti panagbabai, panakikamalala. Adan tumanan dati rikna ka may insecurak. Nang runa no mangig ko nga agsapol ti asawa iti sabali, nang runa no mabaybayan ti asawa dan ti bagida. Ket kasla akla mapasagidan nga direkta nga kaslang mamati at tumanan ti ibagbaga ni nanapasin nga karubami. Kasi niyong amok nga posible nga madadael o na maperdi ti langin-langin mi ti asawak. Numaamuan na nga aging gaita ket agat ata pa kenkwana. Rason nga panunuten na nga awan ti talek ko kenkwana. Aging gaita ket saan na pa'y naamuan nga napangkupay kinasarita ti security guard iti bangko. Tapno laeng agdamagak may papan kini Vince nga asawak. Kasi yung jak amo. Siguro ga po itilangak ket maininsecurak. Pinadas ko mat nga agusar ka digiti pagpapintas. Agek exercise akmat kada kakadwek ti mangan sa anak madlat nga lumukmag has nakutungak madlat ta.
Losyang latamot ti langak. Taagtab trabaho ak latamot iti balay, kaya nagaw awirak mo't iti anak mi. Kasi nyong agtaklinak man iti programa yung katagkidawak ti balakad, manipod ka di kakaleng mangted balakad a viewers. No anyad kasasayaatan nga ramidek tapno maikat dati nga panagatap ko iti asawak. Tapno no mapukaw di nga insecurities ko, uray no saan kon nga nasken nga baliwan ti bagik. When no agpapintas, tapno laeng sa anak nga agimon when no umapal kadigiti sa bali nga babae. Iyon na akong dagyaman, kadigiti makaited ti balakad, agyaman akmat ken kakasin, ti anos ken laeng mo ng tedbiag, dito nga pakasaritaak, nga sapay ko makat nakaibatit adal, liwliw aken pagsarmingan ti biag, nang runa kadagiti padak, nga housewife, nga housewife nga lumuslos siyang tilanganan. Kaya sabi ko nakaitad liwliw aken pagsarmingan ti biag, dito nga istoryak, get more power to your program, Kasin, and God bless everyone. To'y may insecure unay nga pagayam mo, Annalyn